Nisoenggipa sakantikon changsatai angni gital video-ona rimchaksoa. Da·alde dingtangmancha ia video na·simangko mitelna inenba anga tariaha. Da·al dingtangmancha dingtang dingtang biaprangona re·ange songre sokgipatani video-rang dongjawa. Indiba da·alni video-de na·simangko mitelpilskani aro ia somoio jemangan angni channel-ko kusi ong·beenba visit ka·ahachim, uarangko na·simangna mesokatani. Dakenba anga songre songipatna namnikgipa ong·a. Aro adita songre songipatani video-rangko na·simangna anga mesokataha. Aro na·simang bilongen dakchakaha. Na·simang angni channel-ko subscribe ka·e, angni video-rangko nienga. Uni giminsa angni channel salsa salsani ja·man salsa dake tangdorikrikna gita man·enga. Chong·motan anga ia somoio 1K subscriber-rangko man·aha. Ian angni video tariina changachi, angni aganna changachi, angni blog video-rangko edit ka·na changachi ong·ja. Indiba na·simangni chakchike aro ka·sae namnike angni channel-ko subscribe ka·e dal·rotani giminsa ong·enga. Uni gimin na·simangni indakgipa ka·saanirangko on·anina anga na·simangko gisik ka·tong gimikchi mitela. Na·simang sakantikon mitelbea. Na·simang sakantinan Isolni bang·bea patiani ong·skachina. Dakenba da·alde an·chingni ripengrang, jong adarang ia somoio angni channel-ona re·baha. Uamangkoba anga mesokatgen, indakenba na·simang jemangan angni channel-ona re·bae visit ka·ahachim, uamangni channel-ni link-ko anga ia description-o on·atenga. Ia description-niko nienba na·simang re·ange uamangnaba dakchakebo, support-ko on·pabo, jedakode an·ching A·chik a·songni chadamberang tangdorikrikna gita man·gen. Uni gimin na·simang re·ange dakchakaniko on·pabo. Hai, da·o joljol, jemangan angni channel-ona re·bae visit ka·ahachim, uamangko skanggipa niangna. Hello everyone, changsatai rimchaksoa Kona Noksik channel-ona, da·alde anga bini channel-ona re·baenga. Re·baani miksonganide bia 1K subscriber-ko man·ahani gimin anga namen kusi ong·beaniko wish ka·atenga bina. Dingtangmancha wish ka·atenga mo. Hi bro, Kona Noksik, nang·ni bang·bea patiani ong·china mo, aro 1K subscriber-ko man·a gita namen neng·beaniko man·a. Indiba na·a chakchike videos-rangko upload ka·enga mo, songre songbatani videos dakgiparangko upload ka·enga. Aro mikkangchi iana bite ga·su ga·su darie rakgiparangko dingtang dingtang biaprang donga, na·song jerangan bini channel-chi re·angkujagenchim ong·ode na·song re·ange mingna visit ka·bo. Aro videos-rangba ga·sua, aro subscribe ka·na gualgenchim ong·ode subscribe ka·bo, free sa mo, subscribe ka·na gualpanabe. Aro mikkangchi dal·roangchina angni nama aro skani on·atenga, bro. Kona Noksik, bye bye, changsatai congratulations ra·atenga mo. Bye bye, take care. Sakantikon rimchaksoa ia Kona Noksik YouTube channel-ona. Angan MB Marak YouTube channel-ni owners ong·a. Dakemina da·alde Kona Noksik channel-ni 1K subscriber-ko man·anina congratulation. Dakemina mikkangchiba nang·ni channel dal·rogipa chu·ongangchina angni skaniko on·atna gita ska. 3K, 5K, 10K, 20K, 1 million-na nang·ni channel mikkangchi sokchina angni nama skaniko on·atna gita ska. Unigimin nisoenggipa sakantiba hai an·ching dakchakangkuna, A·chik ong·e A·chik skani channel-ko dal·atna, chu·atna sakantian A·chik skani dal·aniko nikna kamko ka·na. Unigimin sakantikon didiata mo. Unigimin mosa nang·ni channel mikkangchi dal·rogipa chu·rogipa ong·china, nang·ni channel baksa Isol ong·china, nisoenggipa sakantikoba mitela, changsatai congratulation. Bye bye. Hai rimchaksoa sakantikon ia Kona Noksik channel-ona. Indakemingna angni bimingde Tengsil CS Momin ong·a. Anga TCM channel-ni nokgipa ong·a mo. Na·simang angni channel-koba subscribe ka·na sikgenchim ong·ode man·gen. Indakemingna ia somoiode anga ia video-ode Kona Noksik channel-ona re·bajok. Indakemingna bini 1K subscribe gapani gimin bina congratulation-ko on·atna gita nangnikenga. Bia 1K subscribe gapaha. Uni gimin nambejok. Bia joton ka·bejok aro 1K gapani katta ramram ong·ja mo, indiba bia joton ka·anichi 1K subscribe-rang gapaha. Bini video namnama bang·a, anga nienga. Uni gimin na·simangba nibo aro subscribe ka·bo, share ka·bo mo. Indakemingna ia somoiode bina anga nama skaniko on·atna gita nangnika. Bini channel tangdogipa aro silrorogipa, namrorogipa channel ong·angchina mo. Jedakode mikkangchi manderangni bang·a namgnirangko man·na gita amgen. Ia somoiode Bina anga congratulation-ko on·atna gita nangnikenga. Mosa nang·na congratulation-ko on·ata, congratulations. Indake mingna nang·ni channel silroropa ong·angchina aro Isol nang· baksa ong·china inenba angni sikaniko on·a. Sakantikon mitela. Bye bye. Rimchaksoa, ia Kunan Oksik channel-ona. Anga Chalang MTV channel-ko jakkalgipa ba chalaigipa ong·a. Aro re·baani miksonganiara Kunan Oksik 1000 subscriber-ko man·aha. Uni gimin an·ching namen kusini aro katchaani, uni gimin congratulation Kunan Oksik. Nang·na Isol bang·a patiani dakchakani ong·angchina, mikkangchina subscriber 100000 ba 200000 dakgipa subscriber-rangko man·angchina, aro nang· baksa Isol ong·china, aro nang·ni channel baksa Isol patiani aro dakchakani ong·angchina. Uni gimin changsatai. Rimchaksoa sakantikon, angni bimungan Alterius Sangma ong·a. Indakemingde anga A·bri A·kawaini owner ong·a. Indakemingde da·alde anga ia Konan Oksik channel-ona re·baenga. Indakemingde bia 1000 subscriber-ko man·aha. Indaken mikkangchi nang·ni channel-ko name dakangbo bro. Indakemingde Isol nang· baksa ong·e dakchakchina. Congratulations brother, nang·ni channel-na, mitela. Sakantikon rimchaksoa ia Kunan Oksik channel-ona. Aro indake nang·ni 1K gapana congratulation on·a, congratulation. Aro indake na·an mikkangchi na·an video-rangko nambate tariangkuchina, aro nang·ni video tarian baksa Isol nang· baksa ong·e dakchakangkuchina. Aro sakanti nisoenggipa sakantikon mitela. Indakenba angni channel-o Garo Hills-ni dingtang dingtang biaprangko aro Meghalaya a·dokni dingtang dingtang biaprangko aro North East-ni dingtang dingtang biaprangko mikkangchi na·simang nikna gita man·gen. Changsatai, na·simang sakantikon sakprakprakkon mitelbea, aro na·simang ia somoio ia video-ko chakchike niaha, aro mikkangchi na·song gipin gipin angni ge·gipin video-rango dingtang dingtang biaprangko nikangna gita man·gen. Uni gimin na·a mande agital ong·genchim ong·ode, angni channel-ko subscribe ka·kujagenchim ong·ode, subscribe ka·bo, aro ia video-ko namnikgenchim ong·ode, like ka·bo, aro share ka·bo ine anga mol·molaniko on·a. Indakenba na·simang sakantina Isolni bang·bea patiani ong·skachina, aro na·simangni ia video-ko niahanina na·simang sakantikon changsatai gisik ka·tong gimikchi mitele, na·simang sakantikon. Bye bye.